ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯣꯟꯖꯅꯨꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯆꯦꯡ ꯃꯩꯇꯩ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯔꯗ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯕꯗꯩ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯂꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯐꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯂꯥꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯅ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕ, ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯕ, ꯑꯐꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯁꯦꯝꯒꯠꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯗ ꯄꯥꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ, "ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯣ?" ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯅ, "ꯍꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯂꯣꯏꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯑꯋꯥꯅ ꯇꯥꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ." ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ, "ꯑꯐꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯈꯟꯒꯠꯇꯨꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯦꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯦ, ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯐꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯅꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ." ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ, "ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯕꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯦꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯁꯃꯟ ꯈꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ." ꯂꯥꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ, "ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯅꯦꯍꯦ? ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯣꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯋꯥꯕꯅꯤꯀꯣ." ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯅ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯃꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ, ꯁꯨꯡꯐ ꯐꯔꯣꯏꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯩꯇꯕ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯅꯥꯍꯟꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯆꯥꯎ ꯀꯌా ꯊꯣꯛꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯍꯜꯂꯒꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ." "ꯍꯥ? ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯃꯤ?" "ꯌꯥꯝꯃꯤꯕꯣ, ꯑꯐꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯈꯔ ꯈꯛꯇꯅꯤ, 100ꯕꯨ ꯐꯔꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯣꯏꯗꯣ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯊꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯠꯅꯕꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯟꯗꯤ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯇꯨꯝꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯗꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ꯫ ꯀꯝꯗꯧꯅꯦ? ꯁꯤꯗꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯦꯟꯅꯍꯧꯗꯕꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ." ꯂꯥꯏ ꯑꯇꯩꯅ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯎꯗꯤ ꯄꯤꯖꯈꯤꯕꯅꯤ ꯀꯝꯗꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ, ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦꯅ." "ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ?" "ꯍꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥ..." "ꯌꯥꯔꯦꯍꯦ, ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯑꯅꯨ꯫ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯋꯥꯔꯝꯂꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯊꯣꯛꯑꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯆꯔꯁꯅꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯈꯟꯒꯦ." ꯊꯥ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯌꯥꯝꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯦꯝꯗꯣꯟ ꯀꯧꯕꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯧꯁꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯆꯩꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄꯗꯩ ꯂꯥꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ, "ꯀꯔꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯩ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯄꯣꯊꯥꯕꯒ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯒꯦ, ꯀꯅꯥꯝꯇꯒ ꯈꯪꯍꯜꯂꯔꯣꯏꯒꯦ." ꯂꯥꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯏ꯫ "ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯩꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯤꯅ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯕꯣ?" ꯃꯦꯝꯗꯣꯟꯅ, "ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣই ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯈꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯔꯝꯕꯅꯦꯕ꯫ ꯃꯁꯥꯒꯤꯇ ꯈꯟꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯥꯕꯁꯤꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯣꯛꯇꯕ ꯁꯥ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯦ꯫ ꯍꯣꯏꯃ, ꯁꯤꯔꯦꯍꯦ! ꯇꯤꯡꯈꯪꯅꯤꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ! ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯥꯕꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯌꯨꯅꯕ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯣ, ꯇꯤꯡꯈꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ! ꯀꯔꯣꯝꯗꯅꯣꯅꯦ ꯃꯥꯏꯀꯩꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯣ, ꯑꯁꯣꯝꯗꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯏꯁ! ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ? ꯑꯦ, ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯤꯟꯅꯤꯅꯦ ꯀꯥꯄꯩꯁꯤꯗꯤ! ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ, ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯆꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏꯁꯦ꯫ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ, ꯑꯦ, ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ, ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯎꯆꯦꯛꯁꯦ ꯐꯥꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯒ ꯂꯧꯔꯒ ꯆꯥꯁꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ, "ꯀꯤꯔꯦꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ." ꯃꯤ ꯑꯃꯅ, "ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯏ,
Kari ucek oirajano sibo? Masi faradi aikoi mi 10 hena chaba konani. Karom da paikrage. Mangkre, hojiki ucek to. Memdona. Karino, aine hojik tawdoi sibo. Icha nupa ngakta 12 pokpobu. Fataba mi singna loina hek hatok pikida. Afaba haiba jase loina muttawrabani ko. Masidani. Aina lagi ningthau saba fataba haise. Chahi kayano. Aina ayu numidang kaudana laitabu khurumjaduna lakhibado. Madugi mahiro. Ngasi aina icha 12 mak kainarise. Phamlaga ngaihaktabu kapthokeda. Imagi ibungo. Noi 12 lagi ningthau saba. Paktabadugi manakta laibro. Memdongi nupana. Mama, nangdi sida kap lairabro. Aina somdana fataba misingduna pharaga hatok piramladrana koithi thiri. Mama kaine kawrakano. Ai hojik mama oidrene. Icha mata leitrene. He lagi ningthau saba. Nang aigi mangdaga lairamlabadi. Masam nakoido phogedabani ko. Tawhaideni he mama nangbo. Laidabu adumna kanana hainage. He lai, aigi nupigi wahi watase amukta ngakpiyu ko. Lagi ningthawna. Aingonda chaiba nupi sidi asida leirene. Moi sibu fataba mi marak sida mataw karamna lairamlibanone. Ai hekta changlaga hanglage. Lagi ningthawduna matay manaw adugi mamangda uchektagi ahan oiraba lainingba mi amagi saktam lawduna tholaklamme. Sina karaidayno? Hai, icha nupi. Aisi lairipaktik tharakpani. Ichagi pendabadu karino haiba khangnanaba. Aduna hayu. Karigino nangna laibu chaiduna kaplibadubo. Chairaga kaptradi kaino? Memdon, nang mutapna hayune. Hayu. Makoktai phajana hayu. Hanadi aikhoigi leibak ase chingni ikoi shinduna mi sing yamjadrabasu kayada ingna chikna leijaramba leibakno. Aduga ikhang khangaudana ising ichawgumna saksu sumanadaba loli sumanadaba phattaba mi mayam ama lai sabading thauduna thajilaktuna hana leijaramba aikhoigi mi singbu otneiba yadragana hatokpiba tawhalli sibu karigino. Aigi chanupa ngakta 12 pokchabadusu fataba laia tharakpa fataba mi singduna loina hatokpikredana. Ibungo. Aigi nupina harise achuma ngaktani. Lagi ningthawna ai bab tare. Ado icha nupigi wai khudingi laia tharakpa fataba mi singna haridubu icha nupibu kamaina khanglibano. Fataba mi singse laina tharakpanina. Masi thokani se aigi inaw nupi amaibiduna nongma lai tungduna loina hairamlabani. Chumsu loina chummi. O onthona ikaikreda. Amaibi sisu chumna laiphaw phawba leiba oire. Aidi khadak madaki ngakta oibrabo. Fataba miyoi singsidi aigi lai singduna mafam asida thanambani. Aduna amukta pulap hatpasu yaroi. Aikhoi soirubanina. Aini hek hatlubada fataba layamduna lan hekta tarotana lairei pakase mang tak toribani. Aduna ai hojik kaidawsige. Kaidawrage unglairidubo nangsu lainingbadi manba oidi oidaba haipadi yana saba midadura. Hai ichanupi ai aduma minnatine. Farese adudi nangbu hojik kari pamge apamadu ai piramlage. Nachanupa 12 haujimak hinghanba pambro. Pamjade icha 12 amuk hinghanlaga loina amuk hatohange haribro. Adui saru fataba mising loina manghanbikro. Madudi yaroine ichanupi. Fataba misingse afaba mi ama oihanba natragana manghanbada matam yamna changni. Aduna khudakidi oithokoi. Aduna ama hayune. Fare adudi fataba misingse loina laknaba ngamba manghanba ngamba akanba icha ama oina pibiyu. Hanai 12 nateko. O
ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯉꯝꯃꯤ. ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯅꯤꯔꯤꯕꯗꯣ ꯐꯪꯖꯔꯣꯀꯣ. ꯑꯦ, ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯍꯜꯗꯣ. ꯀꯩꯝꯇꯗꯤ ꯄꯤꯗꯤ ꯄꯤꯔꯝꯗꯅ. ꯅꯨꯄꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯛꯇꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯪꯂꯤꯗꯨꯅ? ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯣꯛꯇꯧꯔꯕ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯣ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯨꯄꯤ, ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯁꯤ. ꯍꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ. ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯟꯕꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯦꯝꯗꯣꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥ, ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯏꯆꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯨꯄꯤꯅꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯀꯟꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯁꯤꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ. ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ, ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯑꯅꯨ. ꯂꯥꯏꯅ ꯄꯤꯕ ꯏꯆꯥꯅꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯣꯏ. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯀꯟꯕꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯂꯅꯨꯀꯣ. ꯍꯣꯏꯗ, ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ. ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯄꯥ, ꯏꯕꯥꯅꯤꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯒ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ. ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯁꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯁꯤ. ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩ ꯆꯥꯅꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯊꯤꯔꯨꯒꯦ. ꯌꯥꯅꯤꯌꯦ ꯅꯨꯄꯥ. ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯕꯒꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯗꯦ. ꯑꯗꯣ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨꯀꯣ. ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯍꯦ. ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯂꯦꯀꯣ. ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯦ. ꯃꯦꯝꯗꯣꯟ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯐꯅ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯗꯦ. ꯃꯦꯝꯗꯣꯟ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯂꯔꯣꯏ ꯈꯟꯕꯗꯩ. ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯐꯔꯦ, ꯂꯥꯏꯅ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯃꯗꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯉꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯂꯣꯠꯂꯒꯦꯍꯦ. ꯍꯦ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯂꯝꯂꯣꯏ, ꯎꯔꯝꯃꯣꯏꯀꯣ. ꯎ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏꯅꯦꯍꯦ. ꯃꯁꯛꯅ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯔꯤꯕ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤꯡ ꯊꯣꯜꯂꯒꯦ. ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯜꯂꯒꯦꯀꯣ. ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯄꯤꯕ ꯏꯆꯥꯅꯤꯅ. ꯑꯦ, ꯅꯣꯛꯏꯅꯦꯍꯦ. ꯃꯤꯡꯁꯦ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ. ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯏꯆꯥꯁꯦ. ꯂꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯂꯌꯥꯝ ꯑꯇꯩꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯟꯗꯣꯏꯅꯣꯅꯦ? ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯆꯥ ꯐꯪꯕꯒꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯩ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤꯕ. ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅꯗꯤ ꯈꯪꯂꯝꯂꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯂꯩꯔꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯂꯥꯛꯅ ꯐꯥꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ. ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ. ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯖꯔꯝꯂꯅꯤ. ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯅꯤꯅꯦ. ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯥꯎꯗꯧꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦꯅꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥ ꯈꯔ ꯃꯦꯝꯗꯣꯟꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯂꯣꯠ ꯂꯣꯠꯇꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯦꯝꯗꯣꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯊꯥ ꯈꯔꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯍꯤ 10ꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯣ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯨꯔꯕꯀꯣ. ꯏꯃꯥ, ꯅꯪ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕ꯭ꯔꯣ? ꯆꯥꯛꯀ ꯂꯥꯝꯕꯒ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯆꯥ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯞꯂꯤ ꯀꯩꯒꯤ? ꯀꯞꯄꯤꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯩ ꯅꯠꯇꯦꯍꯦ. ꯑꯥꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯥ ꯃꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯂꯗꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯏꯃꯥ ꯀꯞꯂꯝꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ. ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯂꯩꯔꯦꯝꯕꯤ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨ ꯅꯥꯝꯃ ꯁꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏꯌꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯞꯀꯅꯨꯋꯣ. ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯈꯤꯔꯣꯏꯅꯦ. ꯏꯆꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯦ. ꯏꯃꯥ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯐꯝꯃꯨꯁꯦ. ꯑꯩ ꯃꯣꯏꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ. ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯅ ꯑꯩ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ. ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯁꯤꯖꯔꯦꯗꯅ. ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦꯍꯦ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ. ꯃꯣꯏꯗꯣ ꯁꯨꯡꯄꯥ ꯐꯔꯛꯑꯣ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯤ ꯁꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯆꯦꯟꯕ ꯅꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯁꯤꯅꯦꯍꯦ. ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯦ ꯐꯅ ꯐꯠꯇꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯑꯁꯨ ꯑꯐꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ.
Aduna tumliba afabado nacha hꯧꯗꯣꯛꯂꯒ yenge. Kamdamni tawriside icha lairembise changkhreне moigi manakta. Masi yoradi icha sokpa yaroidabadina ai hekta chongsillaga phunarage he. Aigi cha nupa ma pairaga langkhreне he. Sibu asengbagiro aduga tegi chengkhreне. As icha lairembina tana amu phakhreне loina. Oh ai bap tare si oiradi. Fataba mi singna masi nupise ajama nupi nate ko. Mibu kanana laitum langmagumna langnage. Hoi nangna haido chumme. Mana langkhiba marupto karaya taramgadabano haibasu khangdri. Lairembina noi aina haiba yaradi noi loina na thwaido aini kanbini natradi noi loina haujimak langlangdana hatkani. Mi singduna inge kari wano hairo aikoi inge. Amana aikoi ingumse he karigumba angang asina haiba illabadi aikoi gi achawbana aikoi bu phajana hatlaroi. Oh noi gi achawba kasu leibo oire. Phare adudi noi gi achawba gi manakta ai puraga chalo haujima. Fataba amana nupi macha nang puraga chaloba. Masi angangse mi yamna ushitene. Lairembina khangawdana nupa amadu phak launa tharammi. Nupa adu phana sangna pairaga tarammi aduga khudak aduda sirammi. Madu ubada ataidu lairembina haiba wa loina yaduna phatabagi achawbagi manakta lairembiga memdonga puduna chatlammi. Imagi lairembi imadi nahan kai khangde ichadi yam kanjani na. Ima sidi kaisunate sidai henba yamna urakini ima. Ha adudi laibak asidagi phataba mi haibasingdo amta leiroiko. Hoima phataba singse lanbinaba haiduna nachana miyobagi saklon lawduna malem sida laklibanini ima. Nupa singduna karino moi mama macha sina ngangnariba wasina. Amana oroi paroidaba wathi waremgi mama machanida ngaihakta ngaire aikhoigi achobagi manak yogadaba hek yobaga nama nacha loidorabani. Moinadi ai taroina ngangnariba kaidunine kayam watlige yorabo. Memdona onthokna namthikreda moigi leifamside sinanine ama panda sa san khaina khongdana chelhawede manam sida leiba ngamdabagi oiridana. Nupa amana masigi angangsigi mamagi machinsidi sunglek leptehi. Masi achobagi manakta hek yobaga magi machinse hana thangna linthatkeda. Kayam watlige noi achobadubo horen achoba hairaga piktu piklaga leiramdoba jatlani he. Masigi nupise ngakthi chapaga hatni sengase magi makholsi taningdabana lore. Noibu kayam watlige ni he chatpada khongse narine. Imagi lairembi moigi achoba pipado ngairuranu adu saru phataba mi haiba indaba mi khaido thiraga wara uro. Noibu kayam watlige ni he chatpada khongse narine. Imagi lairembi moigi achoba pipado ngairanu adu saru phataba mi haiba indaba mi khaido thiraga wara uro. Fataba nupa singduna hekta pangya yami mawngni manungda mi kayam yamna lay haibase moi mama macha se khangdra male. Lairembina hoima thumandro nupi machagi khusenside kaino manungda laukhongnara isina nupi machado farajalo. Memdona hai apangsa aigi janupigi khonjelo manungda laukhongliba kanbiyo lale na hairisibo. Nupa singduna hoine aikoi manungda changlaroisi adudi aikoi chalharoisi lahe aigi chele. Memdona chelo kayam sangna chenba ngamgi yengi. Asumna lairembina phataba mi singbu pharaga waraktuna afaba lambida poraklame aduga yadaba haiba indaba mi singbuna thawai lanbirami.
नुमित सुम हौखिबना चही अममुक ओलकपददी लाइरेंबिना मपुंग मरै फादुना मसक मतौ यामना फजबी हाइबदु ओइरम्मी। फना ओइदुनासु लाइरेंबिना मियोय लेबाकता तौरिबसिंदु लाइरैपाकता खंबु उबा यावनारकपदै लाइरैपाकता इरांग थोक्लम्मे। अदोबु लयामगा निंगथौना लयामदुदा वारी पुंबा लीदुना थेमलम्मे। लयामदुना इंथख्रबसु फत्तबसिंगी लाई मयाम अमनदी यामना साउनरम्मे। अदुना नोंगमदी लाई फत्तबसिंगदुना तुमिन्ना अहिंग अमदा मियोय लेबाक अदुदा पाइथादुना फत्तब मीसिंगी वखल हक्चांगदा चंगसिंदुना लाइरेंबिबु हातनबा सेम सानरम्मे। हौजिक्ति फत्तब मीसिंगदुसु लाई फत्तबगा पुनखिबना हेन्ना जात थीबा फत्तब हेंगतलम्मे। फत्तबगी निंगथौना अैगी फत्तबा इनायसा अैना हारिबा वासिंगसे मुन्ना ताउ। नोय खरा अमना लाइगी मचादो थीरुचो हेक फंगबगा अैंगोंदा पाउ पिरौ। अदुगा नोय मयाम अमना लैबाक असिदा फत्तब हाइबा जातु मतौरुरो। अफबदुमा सुंतौ तौबा यारोय। अैखोइना फत्रिंखै अफबा लैबा ngamलोय। अफबा लैत्रदि अफबा लाइसिंगसु सोंथरक्लदि अैखोइदि कनखलानि। अदु ओइरदि लाइरैपाकसु मालेमसु अैखोइगी ओइरनि। हा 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 हा। चलो हौरुरो। फत्तब मीसिंगना होय निंगथौ। फत्तबना याइफरे फत्तबना याइफरे अफबा हाइबा वाइसे हायलरोइसे। हा हा हा। फत्तब नुपा अमना अदो अैखोइना तौदुइसे करी करीना हौजे। अमना हाय बुधु अै हागी मुना ताउ। हौजी अैखोइना लैबाक असिदा तौदुइसे कैसु यामना लुबा थबक नते। कैगिनोदा अफबा तौबदी मतम चंगी फत्तब तौबदी मिकुप अमदा लोय याय। अदुना हौजी अैखोइसिंगसे मफम मफमदा चाइथोक्तुना। नुपा अमना नंगी वारिदो यामना सांगमनद्रो नत्रगा नंगसु खंगदब्रो खंगद्रगा अै ताके मुना ताउ। एबु कैनो मुना ताउ। अैखोइना हौजी तौदुइसे अहानबदा अैगी वखल हक्चांगदा कलक्पा मिहौबा अरियंबा चाबा पांबा मुल्लगा लौबा मांगहनबा मीगी पोतचै हुरानबा थुदेकबा याद्रगना फुबा हातबा अमना अमबु उसितनदबा फजबा वाही वता अमता हाइनदबा। वारेदा ऐसो चलसि लाउ तपना तपना अदुम खंजरक्लसने। अमदुना नंगना करिगी चतोइबा नंगसु नंग थोकपा चखो ऐसु ऐ थोकपा। हा मसक्सिगा। असुमना तपना तपना फत्तब मीगा लाइसिंगदुगना वखल अमदी हक्चांग पुनसिंदुना फत्तब कया अमा तौदुना अमांग अता कया थोअलम्मे। अदुगा लाइरेंबिना वाना सेंगतचबा अफबा मियोय कयागी खुंगंग कयासु मांग ताकबा हौरकपदा लाइरेंबी यामना साउरम्मे। मेमदोना इमागी लाइरेंबी करिनोने हौजिक अमुक तौरिसिबो। इचाना वरक वातेमदुना फत्तब थबक थादोक्तुना खुंदा लैतादुना लैख्रबा मियोय कयादो हौजिक अमुक अमगा अमगा खतना चैनबा नुंसिनदबा हौरइबसिबो। सुमाइना सुम तौरबदी इचादी वारानिदा। इमा नचाना मालेमसिदा मियोयबु ओइना लैरिबा मखैदि फत्तबना अफबबु कैदौङैदा ngamहल्लोइने। अदुगने इमा अचुम्बना लैरिबा मखै अरानबसु अदुमक लैगनि। तौबदबु अरानबसे अचुम्बगी मखादा तोना लैहंगदबा। इचाना हाइरदी चुमलमलनि इचादी लाइनिना। अदुदा ममा हाइदो हेक ओइरुबनिना इचागिदमक पाखतबसु ngamदेनि हे। इमा नुंसिबी नचा लोइने खंगे। अदो इमा ngasiदी युम असिदगी हेंदना नचाबु ngaiduna लेरमुको। युम सिदै हेलबदी खुदोंग थीगनी। अदुना युमदगी हेलमगनुको इमा। होय होय इमा मनम नंगेसे। यारे यारे चलुरो चलुरो येक्नबबु माइथीबा पीदुना इमागी नाक्ता अमुक हलौको इमागी लाइरेंबी। होय इमा ngasiदगी आइगी लानसे मचा तौरै अचौबो ओइना तौरगे हे। ए आइगी चा लाइरेंबिसिदी पाइबसु हैमालेनि हे पाइरगा चख्रेने। ऐसे लाइगी ममा मेमदोनिको। लाइरेंबिना नोंथक्तगी लम हेलिबा मीसिंदु पाइ पाइदुना मुन्ना येंगलम्मे। सोमदसु
ꯂꯥꯏꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ "ꯁꯤꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏ ꯌꯥꯎꯔꯦꯗꯅ, ꯑꯗꯨꯅꯅꯤꯅꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯏꯗꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔꯒꯦꯗ, ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯁꯤꯗꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯪꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯒ ꯇꯥꯗꯦ ꯃꯤ"꯫ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯅ "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯥꯠꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯪꯒꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯨꯗꯦꯛꯄ ꯌꯦꯟꯈꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯧꯔꯤꯃꯤ꯫ ꯑꯁ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯎꯗꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ"꯫ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯅ "ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯎꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯔꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯂꯩꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤꯅ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯄꯣꯛꯍꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯝ ꯍꯦꯜꯍꯜꯂꯤꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯗꯅ꯫ ꯃꯌꯦꯛꯀꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦꯕ꯫ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯣꯝꯂꯒ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯋꯥꯀꯠꯁꯦ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯥꯏꯔꯩꯄꯥꯛꯇꯁꯨ ꯂꯟꯗꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ"꯫ ꯂꯩꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ "ꯏꯍꯦ, ꯂꯩꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯇꯧꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ꯫ ꯃꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯔꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯅꯦ? ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯦ ꯀꯅꯥꯝꯇꯗ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯄꯣꯛꯍꯟꯕꯒꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯧꯔꯒꯦ"꯫ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯩꯌꯥꯝꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯌꯥꯝꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ, ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯁꯥꯎꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ "ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯤꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯔ ꯈꯪꯕꯗꯤ ꯐꯩ"꯫ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯅ "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯁꯣꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯁꯤꯅꯤꯅꯦ"꯫ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ "ꯈꯔ ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯡꯉꯨꯍꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯥꯎꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯪꯁꯨ"꯫ "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯉꯥꯡꯂꯣꯗꯅ"꯫ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯐꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯏꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯎꯖꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯅ ꯐꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯎꯖꯔꯔꯣꯏ"꯫ ꯑꯇꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯅ "ꯌꯥꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ"꯫ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ "ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗꯀꯣ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯩꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯣꯏ ꯀꯥꯎꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯁꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯐꯩ, ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯂꯥꯛꯈꯤꯁꯅꯨ, ꯅꯣꯏ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯠꯍꯟꯒꯦꯕ, ꯈꯪꯅꯤꯗꯅ ꯅꯣꯏ"꯫ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯅ "ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯦ ꯁꯤꯟꯇꯣꯛꯄꯅ ꯐꯔꯦꯗ, ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯍꯜꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯕ"꯫ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ "ꯑꯗꯨꯏ ꯋꯥꯗꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ, ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ"꯫ "ꯋꯥꯒ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦꯍꯦ, ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗꯅꯕ"꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ "ꯀꯔꯥꯏꯗꯕꯨ ꯂꯣꯠꯂꯤꯕꯅꯣꯅꯦ ꯃꯗꯨꯏ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯗꯨꯕ? ꯃꯤ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯗꯤ ꯐꯨꯔꯒ ꯀꯤꯍꯜꯂꯒ ꯋꯥꯔꯛꯄꯗ ꯐꯩꯗꯣ, ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯇꯤꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ, ꯃꯝꯕ ꯉꯥꯏꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯝꯂꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ, ꯃꯗꯨꯀꯥꯟꯗ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯣ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯂꯩ ꯍꯪꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯣ, ꯃꯝꯗꯤ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯄꯪꯕ ꯑꯐꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒꯦ"꯫ ꯍꯦꯛ ꯃꯝꯕꯒ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯇꯤꯃꯨꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯅꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯎꯕꯗ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ "ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯅꯣꯏꯕꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ"꯫ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯅ "ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯁꯤꯃꯗꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯦ ꯐꯥꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯅ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯁꯤ"꯫
Hoi, yamna haudobabu mali. Masakase yam phajai. Masasu yam nali. Ado kaigino khangni. Masigi nupisigi manakta sum naksilakpase. Mihu kase yamna kina chongmugum tawi. Amana amo. Nangda nate. Aisune. Masibu tasengmaki taibang mirane. Masi amado oyamdanaba. Amado ni side. Aigi khutagi karai tana chengi yenginoi. Lai phattaba singduna. Sede aikhoi ningthauda thuna pau pise. Kanano ma chatlo. Kamaya chatoino. Aikhoi gi charamdi mana metlaga thamkhraga. Lairembina noigi khwaidigi chawba ningthaudugi leifam hairabadi thadopigani. Natrabadi to sumaina hatoiba. Mit khaikhre. Ai hage. Lai phattaba singduna moigi ningthau adugi leifam taklamme. Adubo lairembina moibu loina ut oina manghallamme. Aduga lai phattabagi makoktu thiduna pairaklamme. O ada lairiba amotba namthiba mafam ase oiba tare. Masidi aikhoi taibang miyoibana yamna mosiba mafam phatta hauti langthokphamnine. Suguma mayam sinasu moina leiba nungaibanine. Adudi ai hauji kaidosige. Nungdangnina phattaba haiba jatuma sida loina pullaga laikhre. Aina hauji hekta sangsiluba haibase pak hekta yaroi. Aduna hayeng nonga lakpa matam moina kiduna lopa matam aduaida hekta hatlage. Aduga miyoibida changduna lairiba singduna kona takna taurage. Asomna lairembi ahingduma loiba ngaiduna laikhre. Lai phattaba singdusu mafam aduda miyoibaga lairai paki layamga matau karamna loisingani haibagi watanaduna laikhre. Nongalamdai amam angan sinarap matam yorokpaga lai phattaba singdu lotnaba thorang tauringai. Lairembina khanghaudana paisilaktuna landa salame. Aduga lai phattaba singdu hatlamme. Lai phattabagi makokna iya karomdagino khanghaudana aikhoida landa salaktuna aikhoibo hatliba. Lairembi nang aigi kangbu sidi siba yaw chenba yaw tawdana amta leihawdridana. Si yoradi aisu chenmana pharani. Numidang oiradi lanthingnaba yaba. O mapangan kanba taibang mi amagi masada changsenduna lairembise hatlage natradi yaroi. Lairembina si oiradi pharedana tumna hek hatlabanina. Aduga moigi makoktudi karaide sengkhre. Madi kwak onduna pairi malene. Makolsiga khongdana cheni kase khangdrene pangmanina. Lairamuna. Lai phattabagi makokna tanara inhe. Adudi ada sanseliba akanba masa mawu phabasigi masada hekta changlage. Madi taibang misigi masada changkhrene. Kaino mana mahi tawduna aingonda kapaibaside. Oh adu oiradi aina muk tawraklage. Kamaya tawne mana sum henjelaine. Oh yararoi ai matam yoridana ngasidi. Adubu ngasi aina sirabasu nongma natraga nongmade amuk halakhini he. Maramdi taibang miyoibana phattaba wakhan chenba phattaba tawba hela imakhaidi. Lairembina lai phattabagi makok ningthaudu hatlamme. Aduga amuk taibang miyoibagi phattaba wakhan amade lamchat singdo amuk warak watenduna aphaba lambi takpirame. Yadaba mi khaina lairembina thawai lauramme. Chahi kharagi matungdadi laibak aduda miyoiba anambana gyan taraktuna aphaba wakhan lamchat chattuna amaga nungsi chanana leiba hauramme. Aduga laisang saba amadi lainingbasu hengalaktuna ina chikna panba hauraklamme. Memdona imagi lairembe nangbu imabu thanamlaga lairai pakta amuk chatlage haribrane. Chatloye ima haujikti imabu nungaina thamkidoni nachana. Hoi imana taibang panse thadokri phawbadi nang imagi nakta adum laikhoko imagi lairembi. Asumna lairembina mamabu yamna nungaina harauna thambiduna nungaina pankhirame.